Me pēnei pea taku tīmata. Miraka, kokonati, we them type of Māori, some, some people say elitist, but nah, I'm not sorry. Mahi kaha taku whānau ke eke ai te taumata, Tautoko. but that's another kaupapa I guess for Arataua, anei tātou e wānanga nei te kaupapa, nē? Kia ora. Nē, nō reira, um, kua puta tēnei kōrero. Nā, ehara i te, i te kupu hou, ehara i te kōrero hou, erangi nō roto i ngā ngā rangi tata nei, kua muramura anō tēnei ahi hei wānanga mā tātou. Ko te, he aha tāku e kōrero nei, ko tēnei mea te elite Māori. Nā, uh, ku, kei kua tono mātou ki tētahi atu elite Māori, kia piri mai ki tēnei wānanga o tātou. Hara i te mea he manuhiri tūārangi, uh, e hia kē nei ngā wā kua piri mai, kua mātaki anō hoki i tēnei hōtaka o tātou Sunday for the People, ka mutu, He kaiwhakaaweawe anō ia i runga i tōna anō IG. Āe, āe, āe. Doctor Awanui Te Huia, tēnā koe te tuahine nau mai ki tēnei wānanga o tātou. Oh, tēnā koe te tungāne, otirā, tēnā koutou katoa. Nō reira, pātai tuatahi, ā, e te tuahine hei wānanga mā tātou, he aha tēnei mea te elite Māori? Mm. He tino pātai tērā e hoa. Um, ki taku whakapae i ahu mai tērā kupu uh, i waenga i ngā tau e whakatau ana i ngā kerēme uh, o Waikato, uh, um, ngā kerēme o te, uh, te Taraipiunara o, o Waitangi. Mm -hmm. uh, au, e, taukiri, ko tēnei te, uh, te huritau 50 ka tū mai, uh, kei muri nei, ki Te Herenga Waka i tēnei wiki. Hoi anō rā, i puta mai ana ērā kōrero i te wā kua tupu mai ētahi āhuatanga ōhanga, ētahi āhuatanga. Nō reira, ki ahau nei, ko tērā kupu he kupu e ahu mai ana i ngā kupu whakawhiu, i ngā kupu whakaiti e Ngāi Pākehā ki ētahi o ō tātou whānau ā, e whakatairanga ana i ngā kaupapa o ō tātou iwi i runga i aua tū āhuatanga. Ana, kua, kua hoki mai anō tērā kupu, ā, i roto tonu i ngā whare wānanga, mai i ngā, ā, ngā, ngā kaiako Pākehā, ngā, ngā, ā, pūkenga Pākehā, Ki te whaka, ki te whakaiti i, i a mātou anō, anō Ki ngā, nei. ngā, ngā, ngā kaitōrangapū, ngā um, kaipāmu, ngā tānga, Kaipāpāho. ngā kaipāpāho, ngā iwi i wehi pea, tēnei tētahi iwi, tēnei te tira hou, te ara mai anō, ka waihangahia tēnei momo kōrero hei patu i a tātou, mea rawa ake ko tātou anō kei te whakamahi. Nē? Ā, hei patu i a tātou anō, nē? Ka aroha, ka aroha tātou. Hoi anō, e ai ki tētahi, you know, ko, uh, ki ētahi rangahau, nō mua noa atu i ngā whakataunga Tiriti tēnei kōrero. Kia ora. Uh, mai mai i te ūnga mai o Kāpene Kuki, uh, te hainatanga o te Tiriti o Waitangi, arā tētahi tohu kairangi nā Peter Meihana, Tākuta Peter Meihana nō Rangitāne, nō Te Tauihu o te Waka. Ko tētahi o ana tuhinga e mea ana the The Pervasive Myth of Māori Privilege, ana, hei tāna, i takea mai i Ingarangi rānō me tā tauiwi whakapuaki kōrero mō Ngāi Māori ki konei ki Aotearoa. Hei momo taputapu pēhi anō i a Ngāi Māori, ko tērā momo karangatanga. Katoa taku oranga, kaha ana taku māmā ki te kōrero, me taku kuia ki te kōrero mō tētahi kaituhi kāore au te mōhio ki nō hea ia e rangituhi ai tētahi pukapuka The Pedagogy of the Oppressed, nē? Nā, e, e kōrero ana mō, mō tā te iwi tiki i ngā mātāpono o te iwi tāmi, ana mea rawa ake ka huri anō ki ora, ki a rātou anō, ki te tāmi, ki te. Whareere? Āe. Āe. Āe, nō Pahira, nē. Kia nei me tō mai anō, kei te kīia elite, he kupu Pākehā tērā, ana, ko te aha te karangatanga Māori? Koirā taku pātai. Ana, kua kīia e koe i roto i ngā pāhotanga o mua, he iwi pakipaki. Nā reira au i rangahau i te tikanga o tērā. Āe. Tētahi taha ko te pakipaki he iwi ka mihia nuitia, nē? Um, hoi anō, he momo kākahu tērā, ā, ko te pakipaki he kākahu, e rua nei ngā paparanga tāniko, ā, nō reira, ki au nei ko te wairua pea o tērā whakamāoritanga. Ko te rangatira. Āe, ko te rangatira, he rangatira. Ngā kākahu ātaahua. Āe, rangatira ake nei ngā kākahu, nō reira, he, he whai rawa, koirā kē pea. And kia kino ake au konei, i taku rongo... Te āhua o kākahu, whai rawa koe i tēnei rā. Hoi anō, i taku rongo i ngā kōrero i ngā marama tata nei, Ka tū aku pihi. Āe. I te mea i karangatia te hunga kura kaupapa Māori, ngā tamariki i poipoia i te āhurutanga o te kōhanga reo, o te kura kaupapa, o te wharekura, o Te Aho Matua, um, he hunga elite nei. Ana, i, i pāmamae ahau i tērā kōrero. Ka hoki nei aku mahara ki uh, tō tātou tupuranga ake, te ohinga, nē, tokoiti mātou, tokorua māua i puta i te wharekura, i taku karaehe. Uh, Tokorua māua mō te rima bloody tau. Nō reira. Ana, ka, ka kīia mātou he hunga manene i te taone i tupu ai mātou. Nō reira, um, Awanui, um, pīrangi au te toi i a koe, katahi ka haere atu ki a koe te tuahine Maria. He aha te, he nui aku whakaaro, kei, te, kei tērā takiwā ahau, āhua pukuriri ahau i ētahi wā, nē? Erangi, he aha te, he aha te huarahi e anga mua ai tātou? He aha te huarahi e, kāre te mea whakatika, but he aha te ētahi o ngā rautaki e pai ai tā tātou um, rongo i ērā kare ā-roto, erangi, me whakatika tātou, he aha te huarahi e anga mua ai tātou? Well, mehemea e aro ana tātou ki te pūtake mai o te nawe o te hunga e, e tuku ana i aua kupu whakawhiu ki a tātou anō, ā, kei te kōrero ahau mō Ngāi Māori e whakamahi ana i aua kupu rā. Tērā pea, me aro pea tātou ki te pūtake o te nawe, and ko tērā, ki taku nei titiro, ā, kei te kōrero mō te rerekētanga o ngā rawa, ā, nā, Kua kōrero kē koe e Maria mō ngā tino kaupapa, ko te wai, ko te kai, ko te āhuru mōwai me te hapori. Nō reira, ki te kore e whai wāhi atu te tokomaha ki aua āhuatanga, tērā pea ka pā mamae mēnā e kite ana atu rātou i ētahi o tātou e whai ana i ētahi o aua āhuatanga. Nō reira, engari, mēnā e whakaaro ana tātou ki te horopaki e pēnei ai tātou, ā, ka kitea he āhuatanga nā te aupēhitanga kua pā ki a tātou i runga i ngā Karauna. Nō reira, e, e, ko te anga whakamua pea, he pai kia, Kia noho tahi ki te whakarongo ki ngā nawe ahakoa ka pā mamae mātou ki ētahi o ngā kōrero, engari, āe, he aha, he aha rawa te pūtake o te kōrero, e, kia pēwhea tētahi wānanga, ā, i waenga tonu i a tātou. Koira te kī, koira te kī mai a taku māmā ki ahau, Me mārama tātou he aha ngā take i pēnei ai, erangi kaua e kei riro koe. I was like, still! Ai, ai, ai. He aha whakaaro mai? Well, ai, ko tētahi taha, ko te mutunga kē mai o te kūare. Uh, ka mutu he Erangi, he tāmi anō tērā. Engari, ka, ai, ai, na, he, he tohu i tutuki te whakatuanui a te Pākehā i a tātou nei, i te mea kua, kua whakapākehātia ngā whakaaro o ētahi. Engari, ki au nei, me maimoa e tātou tēnei mea te, te, tēnei karanga, um, Ea, he whakatakē elite Māori, uh, me noho tērā hei whāinga mō te iwi Māori whānui. Mm. Uh, I te mea uh, e whakahīhī ana au i roto, i, i roto i taku elite Māoritanga. I te mea koirā tā ōku mātua i manako ai. Ai. Uh, i a mātou e tamariki ana, mm. i, i, i tokoono ngā tamariki i te kai spaghetti bolognese mātou karekau he mince. Nē, nō reira, tokorima mātou i roto i tō mātou rūma moe e, e moe ana. Nō reira, i, i, kua puta mātou i tērā mm. pōharu ināianei. Ana, ko te hiahia kia pai ake te noho āku tamariki i tō mātou noho i tēnei wā. Uh, koira te whāinga, engari ehara i te mea, ka hoki ki te kōrero a tō māmā, a tēnei mea te elite Māori, ehara i te mea takitahi. Mm. He mea ā-iwi, ana koira kē te whāinga, uh, kia, kia hāpaitia te iwi Māori whānui. E te tuahine Maria, ko koe tētahi, korekore kua ka whai wāhi mai ki roto i tēnei karangatanga, erangi kia whakawhānui ahau i te whakaaro. Ko tō māmā, te pikitia o tēnei mea te mana wahine. Nē, mēnā ka, ka titiro ahau i roto i te tikinare, mēnā rānei he pikitia i roto rā, mana wahine, Rangatira, ko tō māmā te, te pikitia o tērā, nē, i roto i ngā tau. Nāwai, nāwai, kua heke ki, ki tō reanga, ana, ki ō tamariki, ki ō irāmutu, ki ngā mokopuna. Anei koe e whai nei ā, i te, he aha nō te kupu mō te koromatua? Te, te, Āe, Te erangi, manu āe, te, kāhui. te manu kāhui, ā, kei roto koe i te kaunihera, ki ētahi, elite Māori koe, nē? Erangi, he aha tō rautaki ki te, ki te whakaemi mai i ērā tāngata kia, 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 kia angitū tātou, nē? He aha, he aha ō whakaaro? Oh, me kī whenei, i waenganui i taku hoa rangatira, māu ko taku hoa rangatira, 11 ngā māua tamariki. Nā reira, he uaua... 11? 11! Elite! He aitanga a Maria. Koe kei reira te oranga tonutanga, nē? Hoi anō, he uaua te whāngai i a rātou. Nā, nā, ka rongo tonu i ērā taumahatanga o te whakakī ngā kāpata ki te kai, te whai pēnihunu ki te waka, nā reira, ka rongo tonu māua i ngērā āhuatanga e kore rawa e noho tawhiti i tētehi atu, ana, tēnei mate o te, o te, te putiputi teitei, nē, mm. um, me te, te tope i taua putiputi kia, kia heke anō. Mm. Engari e tika ana tā, tā Kereama, he wā, he wā ōna, mm -hmm. koi, koira mātou e ngana ana ki te piki taumata. Mm. Nā reira, me whera tātou katoa, mm. ahakoa kei whia koe, he, he taumata anō hei pikitanga māhau. Ko tāku māmā i a, i a ia e whakatupu ana i a mātou tokorima, Um, karekau he penihana i ngaua wā, i wehe taku pāpā, koia e noho takakau ana. Um, karekau he āwhina ki te haere ki te whare wānanga, nā reira i ngā pō, i waiata ia i roto i tētehi pēne ki te um, whai pūtea. Tō māmā? Ai, ko Silk. I roto i te... I, I was gonna say, well, nā, kei te mōhio ki tōna pēne ko Te Whare Wānanga o Waikato. Inā, inā, Ko Rongomai te waiata. Ko Tīmoti te kairakuraku. Koia te kai kanikani. No, well, koira tana mahi, nē. He, he tākaro i um, waiata i ngā pēne, koi pūtea, nā reira, ko rongo i ērā taumahatanga. He wā anō tōna, me piki ai tata katoa, ahakoa kei whea koe. Ai, koira. Tākuta Awanui. um, he mōreareatanga kei roto i tēnei, um, mō, mō, you know, a, a Kereama e kī nei, ko, e, e, e harikoa ana ahau i roto i taku elite-tanga. Um, ahakoa kei te mōhio ahau i te aronga o tērā, e ka mutu, ko hau hoki kei roto i tērā. E, ringi, he mōreareatanga kei roto i tā, tā mātou ki kōrero pērā, anō nei e... Whakatau wehe e, e ana. wehe, e, kei te whakawehewehe tāua i a tāua ki ētahi atu, nē? E, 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 hoi anō, me pātai ki te tākuta. Um, he mōreareatanga kei roto i tērā, karekau raini? Oh, he, he mōreareatanga kei roto i tō tātou whakamahinga i te kupu ki a tātou mm. anō. Ki te tāmi i a tātou anō. Ahakoa, Mēnā... ahakoa pai mai kino mai, nē? He mōrearea. Nō reira, tahi a koera te kōrero me uh, pītahi ki rāhaki, kaua tātou e whakahuahua i tērā karangatanga, koira tāu. Koira te... He ao whakaaro ki tēnā mm. awanui. Me rapu kōrero anō tātou, mm. nā te mea, ahakoa, you know, he wairua whakatoi he, he, i waenga tonu i a tātou, he momo kīrehu mm. uh, me ki, ki waenga tonu, uh, kei reira tonu te wairua me te ahunga mai o te kōrero kia tāmi anō i a mm. tātou. Nō reira, uh, ko ahau te mea e kī ana, Mārama ana, nō reira, you know, ehara i te mea kei te kī atu mātou, kaua e eke ki taumata kē, kao, koia, koia te whāinga matua o tātou katoa, engari ko te kupu kē, ā, kia tūpato tātou ki ngā kupu, he mana tō te kupu, ā, kei te mārama pai tātou, ā, ki aua, ki ngā āheinga o te kupu, and ehara nō tātou, nō reira, me kimi anō tātou i ētahi atu ara, ā, hei whakapuaki i aua āhuatanga, ā, kua roa He mātua e whawhai ana kia pai tō whare me, you know, Ai. Kia ora te reo, kia ērā momo āhuatanga Nō reira, um, e te tuahine, kōrero ana koe, eh, parea tērā, tērā kupu ki rahaki, me kimi tātou i ētahi atu ara. Nā, ko, ko, take i toia mai koe i te mea kua rangahau koe i ēnei take i te taha o te, te māreikura rā, a whaea a Margaret Mutu, nē, tino mōhio te wahine rā ki ana kōrero. He aha ētahi o ēnei kupu? He aha ētahi o ēnei ara hei whai mā tātou? Hmm. Mēnā e hoki ana tātou ki, ki te manaakitanga, koia tētahi mea nui ki roto i a tātou. Ā, nō reira, you know, ehara i te mea ko tētahi whānau ka noho kei runga noa atu, kei raro rā e pūtu ana i ērā atu o te whānau. Kāre tātou e noho pēnā ana, nō te mea, um, you know, nō reira mēnā e whakaaro ana tātou, ā, ki te kimi kupu, Me, me hoki anō ki te pūtake o te whakaaro, ko tātou katoa he iwi, ā, he iwi manaaki, he iwi ngākau aroha ki a tātou anō, nō reira, kei whea te manaakitanga i roto i, ā, te whakatupu mai o ētahi atu o ngā kōrero hei, yeah, hei whakamārama i ērā tūāhuatanga. Ehara au i te tākuta. Um, he diploma tāku. Engari, ko tētahi o ngā āwanga. He diploma hoki tāku. He tiwhikete rānei. Oi, koe hea te taku diploma? Diploma in Ancient Māori Weaponry. Elite. Elite. No, no, ko taku māharahara, ko taku māharahara ki te titiro tātou ki ngā kaiwhakaaweawe i ngā pae pāhopori mm. me tā rātou um, whiu haere i wēnei kīrehu e kōrerohia nei. Ā, kei kirihaunga pea ngā, ngā uri o āpōpō ki te whakarauoratanga o te reo Māori, nē, ki te whakawhanaketanga o te iwi Māori. Koirā taku māharahara ki te whakamahinga o tēnei momo kīrehu. Ahakoa tērā, me ū tonu tātou. Hoi anō. Kei te, kei te tuahine, otirā kei te kaiwhakaaweawe i a tātou, Awanui, e mihi ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe ki te kōrero, ki te hora i ētahi whakaaro, ētahi kōrero hei kai mā, mā mātou, mā tātou. Ā, nō reira, e, e te tuahine, he, he kōrero whakamutunga āu i mua i taku pana i a koe kia haere i ngā mahi o ia rā? Oh, oh, he mihi noa, he mihi noa ki a koutou, ā, koutou e whakapuaki mai ana i ngā kaupapa nui, whakaharahara o tātou, ā, āe, he, he, he mātauranga nui kei roto i ō koutou ā, whakawhitinga kōrero hei whakaarotanga mō te iwi whānui, nō reira, he mihi noa, tēnā. Well, e mihi ana ki a koe, kaiwhakaaweawe i ngā iwi ki te kōrero Māori. Tēnā koe. Āe, ngā mihi. Ka pai. Nō reira, he whakaaro anō kua mahue i a tātou? Kei a koe. Mehemea ko koe te kuini o te kopikopi, he mahi eke taumata tērā, mehemea ko koe te detail technician, e tiaki ana i te kāuta, he mahi rangatira hoki tērā, nā reira koira, ko te manaaki, ko te aroha, ko te, te kite i te kounga a tēnā, tēnā i roto i ngā rātou mahi, ahakoa te mahi. Kia ora. Koira, koira te tikanga o te, um, ehara i te mea kei te mahi ahau mōku nei anō. Erangi, um, o te whaikōrero raps. ā, te taitara rā. Kia kimi, me, me kaha ake tā tātou um, noho pai i, um, ki te kimi i tō anō reina, ko te kōrero tērā a Whaea Pānia, nē? Mm. Kimi i tō reina. Erangi, ki noho, kia haumaru tō noho i roto i tērā reina anō, ki mm. kāti te tiro, tirotiro ki ētahi atu me te kī, mm. māku tērā, nē? Um, e, hau te mea mā tātou katoa te whai kōrero, pai ana te mm. Māori nei. Erangi hau e terrible i ētahi wā. Nō reira, Kei te pai, māku anō taku ake huarahi whaikōrero e para, nē? Mm. Ana ka mahuta, ka pupū ake ngā mirumiru, nē? Ai, ai. He miru, miru reo, Ai. miru Ai. ōhanga, miru hākinakina, miru aha rānei. Titi o ngā rārangi kei roto i titi o, o ngā rapi ko te, you know, kia noho hei great Māori, kaua hei poor Pākehā. Pai hoki tērā ki au. Koirā te whāinga. Yeah. Ai, ai. Ko tētahi hinātore i puta ki au i tēnei wānanga, me kaha ake pea taku maimoa tāwharau i te hunga kei runga tonu i tērā ara e haere ana. Āe, āe, me au hoki. I inanahi i te whakaaro ahau kia waihanga hei kaupare i te elite Māori. Waiata hou? No, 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 he, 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 he hashtag pouri Māori. Erangi he whakaaro, he, he, he whakatakē tērā. Kao, kao. Kao, kao, kao. Kao, manaaki, Shay, manaaki. Ai. Paki, paki. Me anga tonu tātou ki te paerangi. Ai. Titiro whakarunga ki runga, ki te rangi. Pai tērā, Māori paerangi. Ooh. E aru nei i te paerangi, pae o te rangi. Ai. Ai, kia ora. Nē. E roa, He e roa. pakanga tērā, Me was it? Te Me ka te paerangi? Oh, ki te... Ko te paerangi he Ko ngā atua, pakanga. e hoki ana ki ngā rākau atu, ngā rākau atu. Ai, kaua ki Māori paerangi, ko. Kairangi, Māori kairangi. pōrangi. Kairangi. Kairangi, Māori kairangi. Ai. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai, tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, tī-hā!